вайн хийла еза гуш долу цхьа сурт хуьлу. Бусулба нахана юкъахь дуьнен чу ваьлла, бусулба а волуш кхин а кхиъна, бусулба нахана юкъахь вон диканна воьдуш, бусулба а волуш, лелаш а волуш волу стаг, ахь дӀахаьттича, и стаг ламаз деш вац олий, цецволуш хӀума гу. Вайна го бусулба нахана юкъахь иштта оцу кепара цхьа гӀехь леладахь, ламаз, марха а ву а лелош, амма и стаг хӀуьттуш гучуш каравахь хьуна, я ша цхьа хӀума юхкучу хенахь цунна цхьа сакхт хьулдина, нахана тешнабехк беш каравахь хьуна, ямартло еш каравахь хьуна иза. Я каравахь хьуна иза нахе цхьа белхаш бойтий, ша ахча дӀалур ду олий, и нах тӀаьхьа уьдуьйтуш, оцу нехан хьакъ дӀа ца луш, ша гуттар а дуккха шераш дойтуш, уьш тӀаьхьара буйр боций хиъчахьа, и хӀур-цӀур хилча хенахь дӀахьа а дохьуш, и дӀаккха цхьа хали атта хьала хьала вахьа кочара бовла а ца боккху олий, масалан, я дӀалуш хилла иза. Оцу кепара долуш долу суьрташа бусулба нахана юкъахьа хьуна дуккха а го хьуна уьш, ахь дӀа ойла йичахь, хӀинца дуккха хан йоцуш а цхьацца хьуна гуш долу хӀуманаш санний, хьо цхьана агӀор хьо цецвуьйла, иза бусулба дин цхьа агӀонаш хуьлу цо гуш, амма цу бусулба дин дуьхьал долуш долу хӀуманаш цхьа массо а агӀо кега а бина, цхьа дуккха а долу адам, дуккха а адамаша, и дерриге а цхьа цхьанне а шайна луучийн хӀара а леладо цара, шайна луучийн важа а леладо цара, цхьа массо а агӀор шайн цхьа тамашийна цхьа кега а белла болх, ванах цара муха ойла йитий олий, хьоьга ойла йити цара. Хьуна ахь дӀа ойла йичахьа, дуккха хӀума царна хезаш ду царна, хезна ду царна, дуьйцуш ду царна. Амма ахь цаьрга дӀахӀоттар, хаттар дой, церан кхачам болуша, кхетам болуш, дуьззина хьо бусулба дин сурт хьуна цаьргахь карор дац хьуна цаьргахь. Хьуна цхьацца кийсакаш карийтарло цаьргахь, амма дуьззина долуш долу хьо бусулба дин сурт хьуна цаьргахь карор дац хьуна. Ахь цаьрга хеттарш дан ваьлча. Оцу кепара кхин агӀо го вайна, хийла еза бусулба дине баьхкина болуш болу наха, керста нахана юкъахь дуьнен чу бойла, керста нахана юкъахь керста бу бохуш хьала а кхиъна, шайн дахарехь цхьа хан-зама тӀекхаьчначу хенахь, ванах, со хьайба санна юуш ву со, молуш ду, дебаш ду тхо. Ванах, хӀара дан хӀун ду, хьо дуьнен тӀе со хӀун дан кхоьллина ву олий, хеттарш дан волало и стаг. И стаг бусулба дине веачахьа, хьуна каравахь хьуна и стаг, оцу бусулба дин гӀарчӀ дӀалелош волуш, оцу бусулба дин саготто а волуш, и бусулба дин даржа дан а лаьаш, гӀарчӀ агӀо карабо хьуна цуьнгахь. Оцу хӀуманна вай хьалхара хьахийна долуш долу суьртаца а вай дӀа ойланаш йойту вайга, вай мича меттехьа вай кхачам бацар ду, мичахьа хӀу дицдина те, мичахьа хӀу тидам тӀе ца бахийтина ду те аьлла, вай бусулба нах ду-кх вай, вай яйеш ю-кх вай, ю-кх иза, вай хьашшана, вай саготто дезаш ду-кх вай. Оцу хӀуманна хьо ойланаш ян волавелчахьа, вайна хаьаш ду, хьо ислам динна вай ма а пхеа рукн ю хьуна. Шахадат далар а, ламаз а, марха а, закат а, хьаьж а. Вайна карадо хьуна дукха хьолахьа, вайна оцу ламазах дерг, алхьамдулиллахӀ, дуккха а хезна долуш, девзаш долуш. Оцу марханах лаьцна дуккха а хезна долуш, девзаш долуш. Оцу закатана цхьа барам шен буьзна закат луш верг вайна юкъахь, алхьамдулиллахӀ, дуккха а нах само еш, закат луш, алхьамдулиллахӀ, довза а гӀерташ. Оцу хьаьж дехкаш аьтто баьлларг, оцу хьаьж дехкарх лаьцна довза а гӀерташ, цунах дерг довза а довзуш, и хьаьж дехкаш, алхьамдулиллахӀ, дуккха а агӀонаш карабо хьуна. Амма вай хьахийна болуш болу нах, вай оцу бусулба динца царна шайна лаьа-лаьа кега а деш, шайна лаьа-лаьа деш болу нах, амма ахь цаьрца хеттарш хьо дан волавелча, хьуна карадо хьуна, оцу уггаре хьалхара йолуш йолу рукн, и шахадат далар бохург, оцунах кхачам болуш, кхетам болуш ца карабо хьуна. Я цунна дешан маьӀна царна девзаш ца хуьлу хьуна, я и ла илаха иллаллахӀ бохург царна кхачам болуш девзаш ца хуьлу хьуна, я АллахӀ бохург царна кхачам болуш девзаш ца хуьлу хьуна, царна и меттиг царна хьуна карайо хьуна, царна иза дика кхачам болуш девзаш доцуш. И цунна шахадат бохург, цунна ша дешан маьӀна вай хьалаьцчахьа, тоьшалла бохург. И тоьшалла бохург муха ду аьлча, цхьа хаза масал ду оцунна хьокъехь далош, масалан, цхьана цхьа тезет хилча. Цу тезет, масалан, со вахана, цу тезет хилханнага чӀогӀа цхьа дика саг хилла иза. И стаг дика стаг хилла, и стагана цхьаъ ву, и вовзаш хилларг ву, и цунна царна хийла шен накъосталла эшначу хенахь, хӀума накъосталле кхайкхина, хаза дика накъосталла хьуна юххе дӀахӀоьттина иза. Оцо тоьшалла до, хӀара комаьрша а вара шен дахарехь шен гина волу. ХӀара нахана цатам беш вацара хӀара, хӀара нахаца тарлуш вара хӀара, ламаз-марха долуш вара хӀара, хӀара шена хийлаза накъосталла эшначу хенахь дика накъост вара хӀара олий, цо дикаллица тоьшалла ди цо цунна. Цо цунна тоьшалла дича, масалан, цига вахана волуш волу суна и стаг вевзаш воцуш, цхьа гена метте, масалан, со вахана ву, суна и стаг вевзаш вац, амма, масалан, сан цхьа хьаькамийн гергара стаг хуьлуьйту вай иза. Я и бахьана хуьлу иза, я цхьа кхин бахьана хуьлу иза, со а цигахь, со веаний гайта хьаьжча, масалан, со а вистхила хьожу цигахь. Со цига вистхила хьожу, аса олу, сайна стаг вевзаш со хилча, хӀара стаг баккъалла дика стаг вара олу, масалан, аса олу иза. Оцу меттехь дерг тоьшалла муьлханиг ду аьлла вай хаттар дичахь, оцу важа и вевза а вевзаш стаг дина долуш дерг, и ду хьуна тоьшалла боху. Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь боху: «من مات يشهد أن لا إله إلا الله دخل الجنة». Милла велахь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхелхачу хенахь, ша кхелхина стаг боху цо, милла велахь, тоьшаллин тӀехь волуш, и тоьшалла деш волуш, хӀун тоьшалла, АллахӀ воцург шен Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а вац аьлла, оцу тоьшаллин тӀехь волуш кхелхина милла велахь, иза ялсамане гӀур ву шуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Амма кхечу къамелехь боху Элчано, кхечанхьа цо ша къамел дечу хенахь, цо кхечу агӀор хьадоссу вайна иза. Муха боху Элчано: «من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة», боху. Элчано, милла велахь и кхелхинарг, и шена хаьаш волуш, и АллахӀ Дела вовза а вевзина, цунна къинхетам бевзина, оцу АллахӀ Делан шена хьакъ долуш ма вац Ӏибадат дан аьлла, оцу меттехь шена довзарца шена чулацам бина цо, оцу меттехь шена чулацам, оцу Ӏилманца шен даг чохь долуш кхелхинарг милла велахь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ялсамане гӀур ву хьуна боху. Оцу хӀумано вайна дуккха хӀума хьадоьрзу. И шена хаа а хаьаш, и АллахӀ Делан къинхетам дуьйцуш хаза а хезна, и АллахӀ Делан къинхетам, цуьнан возалла дуьйцуш а хезна, и АллахӀ бен шен Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а ма вац аьлла, и ойла шен коьртахь, шен даг чохь йолуш, оцунах кхелхинарг бохург ду иза. Вай хьахийна волуш волу, вай и бусалба дин тӀеэцна болуш болу, вай и бусалба дин гӀарчӀ аьлла дӀалелош болу нехан, церан хьо масалш хьаьжчахь, баккъалла хаза хуьлу церан масалш. Церан масалшкахь цара дуьйцуш хьуна карадо хьуна, шаьш иза дахар шаьш ойланаш я дуьйладелчахь, ванах, АллахӀ, хӀокху дуьнен тӀе шаьш довла а девлла, шаьш дала дезаш ду шаьш, ванах, хӀара хьайбанаш санна даха а даьхьна, лийр ду те тхо, хӀара хӀун ду вай, хӀара гонахьа бу, хӀара сила бу, кхоллам, хӀара сен бина бу аьлла, шаьш хеттарш дан доьлчахьа, шайна карабо волу цара, ши агӀо карабо царна. Царна цхьана агӀор нах карабо, и хеттарш дан а ма де, чаккхе хир ю аьлла, ойла а ма е, таханле цхьана ден царна хьайна ма товва, хьайн самукъа а доккхуш, дӀаваха бохуш бу, лелаш хьайбанаш санна лелаш нах карабо царна. Царна юкъахь хуьлу цхьаберш кураллаш еш, хьо дуьнен дерриге къайлина шаьш тӀекхиъна девлла шаьш бохуш, кхоллам муха хилла хаьа шайна бохуш, шайна «وأن ليس للإنسان إلا ما سعى» бохуш. Оцу АллахӀ Дала царна шаьш лоьхуш дерг, царна кхидӀа дерг хӀума дан ца лаьа. Шайна шайн атта дерриг баха, шайн атта дерриг шайн и къинам тӀехь дӀабаха лаьаш болчарна АллахӀ Дала царна хӀоранна а, вай массо а агӀор некъаш бу болуш бу хьо дуьнен тӀехь. Массо а агӀор некъаш болуш бу, оцу тинаман тӀехь ваза лиъначунна тӀехь веза. Амма хьокху саг ойла йо, собар дехьа, оццул хала йолуш йолу и клетка, оццул агӀо яха а лаьаш, деба а лаьаш, и мичара долу и цхьа чу ца диллина цу клеткан олий. Цо ойла йо, цхьа программировать йина яла езаш, оццул шена яха а лаьаш, яла езаш йолуш йолу и хеттаршна цунна жоьпаш ца карадо цунна. Цунна кхидӀа, кхидӀа эзарнаш жоьпаш ца карадо цунна, уьш дукха ду уьш, иза боьрша агӀор, сий агӀор, и кхоллам бекъабалар, кхидӀа, кхидӀа долуш долу хӀумангахьа, иза вай и муха аьлла, цо хеттарш деш, оцу нахехь цунна ца карадо иза, вай хӀора акхаро хьалаьцчахь, и гезга ю-кх, масалан, оцу гезгана багахь дӀовш ду цунна. Мичара даьлла цунна и, хьаделла цунна и дӀовш? И дӀовшан царна ши и моз буьй цо, масалан, оцу гай тӀехь цхьа хӀума ю цунна, иза вай и маша арабохуш, маша беш хӀума ю цунна, и мичара яьлла цунна бохуш, и хӀора акхаро хьалацар царна, хеттарш го царна, цара, хӀан-хӀа, олий, уьш кхидӀа шайн талламаш бан буьйлу уьш. Уьш талламаш беш, царна карабо вукху агӀора, цхьацца шай-шай, цхьацца динаш дина, керста наха, бусулба наха, баш-башар базар карабо царна, оцу меттехь уьш хӀоранна хьолаш талла а толлуш, церан буххуш хьожуш, царна карадо оцу меттехь ислам дина, бакъ цӀена дин хилар. И АллахӀ Дела вовза а вовзий, АллахӀ Делан къинхетам буьйцуш хезий, и АллахӀ Дела веза а лой, оцу наха шайна тоьшалла до царна. И АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьаллиг цхьаъ ма вац олий, тӀаккха оцу меттехь тоьшалла до иза. Баккъала и шен дог лазарех маьрша а долуш волу. Муьлхха стаг валахь, оцу АллахӀ Делан къинхетам буьйцуш хезар верг, оцу АллахӀ Дела везар ву цунна. АллахӀ Дала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисул къудси тӀехь боху, АллахӀ Делан дешнаш ду уьш: «يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي». يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, ахьа хьо соьга доьхуш мел ву, хьо шега сатуьйсуш мел ву. Ша хьуна, хьо шега сатуьйсуш, шега доьхуш хьо мел ву, ша гечдийр ма ду хьуна, хьо ахь дина долуш долу къинош бала а боцуш, боху АллахӀ Дала. Цунна терго а ца еш, Хьо шега доьхуш мел ву хьовсуш, вай ойла йича, валлахӀи, мел доккха хӀума ду. Оцу лайно доккха а ваьлла, оцу лайно Деле верза а вирза, АллахӀ Дала боху, хьо шега доьхуш мел ву, шега кхойкхуш мел ву, хьо шен къинхетаме сатуьйсуш мел ву, ша гечдийр ма ду хьуна боху. КхидӀа боху: يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. Я ибну Адам, боху, хьан къинош оцу мархаш тӀе кхаччалц дукха хиларх, ахь цул тӀаьхьа шега гечдар ахь дехчахь, валлахӀи, вай дешна, мила ву иза? АллахӀ ву иза. Вай муьлш ду ахь дешна? Адамо дуккха шерашкахь къинош летош оцу АллахӀ Дала и къинош лета муха до? ХӀора дийнахь Дала хьан шен ниӀматаш долуш. ХӀора дийнахь Дала хьан шен ниӀматаш долуш. Оцу ниӀматаш луш долуш Дала, оцу АллахӀан Ӏеса а хуьлуш бехаш, дуккха шерашкахь Далла Ӏеса хилла ваьхна волуш волу стага, оцу стагана боху АллахӀ Дала, и юха шега: «Я Рабб», аьлла, шега кхайкха а кхайкхина, цо деха а дехна, ша дохковаьлла аьлла, цо и къинош Ӏаддитчахь, АллахӀ Дала ша цунна гечдо боху. ВаллахӀи, ма доккха хӀума ду иза. КхидӀа боху: يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Цул тӀаьхьа боху: «Я ибну Адам, хӀай Адаман кӀант, хьо нагахь санна веачахь, хӀара дуьне дуза тарло-кх оццул дукха ду-кх хӀара къинош аьлла. ХӀара дуьне дуза там бара-кх хӀара аьлла, оццул дукха къинош санна хьо вагӀахь, хьо шен дуьхьал хӀоттахь, шеца накъост веш воцуш, хьо шен дуьхьал хӀоттахь, хьуна карор ма ву хьуна ша оцу барамехь, хьуна гечдар деш карор ма ву хьуна ша». ВаллахӀи, вай ойла йичахь, Делан дуьхьа доккха хӀума ду иза. Вай хьовсалаш, харц хир яцара шуна, зулам дацара шуна. Вай хӀора Далла вай йина йолуш йолу Ӏесалла, вай хӀора нийса хьажийна болуш болу бӀаьрг, вай маттара даьлларг, вай Далла ца бина болуш болу хастам, и дерригехь а вайна бекхам бича зулам дацара шуна иза. Амма АллахӀ Дала ша шуна гечдеш ду боху, аша шега дехчахьана, шу шега дийцичахьана, шу шега сатуьйсуш хилчахьана. Я АллахӀ Дела, валлахӀи, Делан дуьхьа вай хьекъал тӀекхуьур ма дац, вай цунна дуьззина долу барам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь сурт хӀоттадо, оцу АллахӀ Дела шен лай дукха везар, цо тоба деза, шега верзар и дукха везаран сурт хӀоттадо. Цхьана гӀамар арахь воьдуш цхьа стаг хилча, сурт ду и элчано хӀоттийна долуш долу. Шен даа мала оцу эмкал тӀе гайтина ду цунна. Оцу гӀамар арахула воьдуш ву иза. Карара яьлла хеташ, едда дехира цунна и эмкал. Карара яьлла и лехна цо, гӀелвелла иза. Даа мала оцу эмкал тӀехь дара цунна. Эр гӀамар арахь ву иза. ГӀайгӀане ву иза, кара ца йина цунна иза, гӀелвелла иза. Цу гӀамар арахь цхьана дитта тӀе кхечира иза. Оцу дитта тӀе кхаьччахь, оцу дитта хьиндагӀе вахана шен гӀелвелла охьалахвелла иза. Хьовсийша, цуьнан хӀун ойланаш ю. Даа а, мала а оцу эмкал тӀехь дара. И дерриге доцуш ду, къиза валар ду цунна дуьсуш дерг. Оцу меттехь оцу холчу а хӀоьттина, велла велира со бохуш йолу шен ойланаш санна Ӏаш волуш, я йина эмкал дӀахӀоьттичахь, тӀекхеттина цо цунна дуьст хьалаьцчахь, оцу стагана мел хазахетар дара боху. Ойла йича, валлахӀи, мел доккха хӀума ду иза. АллахӀ Дела кхин а сов хазахеташ ма ву хьуна. Шен лайно, шен Ӏесаллаш Ӏад а йитина: «Я Рабб, гечдехьа суна, со дохковаьлла, со хьоьга вирзира», аьлла, цо шен къинош Ӏад а дитина, шен летош долу къинош Ӏад а дитина, и Деле вирзина, цо дехчахьа, цо Деле тоба дичахь, АллахӀ Дела кхин а сов хазахеташ ма ву аьлчахьа, вай цхьа хьекъало хьа ца лоцу иза. Вай адамийн хьесап царна хьалацалуш хӀума дац. ХӀунда аьлча адамийн хьесап кхечу кепара ю, адамийн ойла кхечу кепара ю. Вай цхьа масале хьалаьцчахьа, адаман хьесап цунна муха ду хьуна аьлчахьа, цо даимна шена довзаш доцуш, шегахь доцуш долу хӀума, шена довзучунна царна, цунна тӀеттӀахӀоттар царна дуста боху цо иза. Цунна царна хӀотта а дой, иштта дуста боху цо иза. Масала, вай хьалаьцчахьа, оцу ток сеташкахь лелаш ток ю-кх вайн. И вайна цхьанне далуш яц, и вайна гуш яц иза. Адамо амма цуьнан сурт муха хӀотто, цхьана шланги чохь доьдуш долу хи санна хӀотто адамо, даимна а хӀоттуш долу сурт ду иза. Амма вай хӀокху юьртахь хьалаьцчахьа, цунна ма-барра цо болх а, цу тока а болх муха бо, и муха ю, йойуш масех саг хилахь бен, кхин вай хир а вац цо. Вай дуьйцург дац, резетка дӀатасар дуьйцург дац вай, цо болх муха бо. ХӀунда аьлча вайна гуш долу цхьаьнниг цхьа масаллий царна йогӀуш яц иза. Цунна болх нийса бӀостанехьа бу. ХӀунда аьлча вай юьйцуш йолу оцу шлангина ахь дуьххьара кӀелда ма хӀоттийнехь, ахь цхьа жима гатдичахь цунна юьхьара. Оцу чохь йолу давление хьала а йолий, цо нуьцкъаллий царна дӀатухуш ду и хи. Амма токаца дерг муха ду? Цунна напряжение хьала мел йолий, цунна сила тока охьайолуш ю, цунна сила тока хьала мел йолий, напряжение охьайолуш ю. Нисса вайна хьа мел гуш долу хӀаваъ хуьлу иза, хи хуьлу иза, вайна хьа гуш долу хӀума нисса бӀостанехьа бу цунна болх. Цундела Дукха болу нах, вай только школехь юьйцучу хенахь хийла иза, дукха болу нах цунна балхара тӀе а ца кхуьу. ХӀунда аьлча вай кхетам царний бац иза. Оцу кепара хьуна карадо хьуна адамийн массо а хӀума а хийла историхь хьуна цхьа хӀума, цхьа хьалха Дала дахкийтина долу динаш галдалхаш, хьуна карадо хьуна иза, уьш гал муха даьхна, адамо шен хьесап царний, шен белхаш царний, оцу АллахӀа белхаш, цунна царний хиттар царний тӀекхитта, оцу агӀор беш цара галбаккхамаш даим иштта карабо хьуна иза. Хьуна, масалан, ахь аьлча, адам муха ду, адам доьзал хьаште ду иза. Амма адам, аса доьзал хьаште ду иза, аса доьзал вай дала дезаш дуй хаьа вайна, вай тӀаьхье цхьа хуьлийла лаьа вайна. Вай оцу доьзал хьаста а лаьа цунна ши чу вахчахьа, оцу доьзал кхиъчахь цо цхьа кхиамаш бечу хенахь цунах ваккхий ве лаьа цунна, и адамийн хьашт ду иза. Хьашт иза, иза вай оьрсийн маттахь аьлча, слабость ю иза. Иза адамийн ши хьашт дукха мел дуй, гӀийла ву иза. И керста нах, масалан, тахана хьалха я дӀабахана болу жехӀил заманахь хилла болу Ӏаьрбо хийла иза, цара шаьш доьзал ву алар царний, оцу цара кхетам ма ца бо, сенца ца бо цара и кхетам, шаьш АллахӀан хьашт, шаьш цхьа хӀуманна хьаште ву алар царний, цунца там боцург шаьш олий кхетам ца хуьлу церан. Я, масалан, адам хьаште ду накъосташкахь, замашкахь а, вайнашкахь а, амма АллахӀ Дела цхьанний хӀуманна хьаште вац иза. Адама вай я цхьа, шен цхьа дарж лардаргахь, шен цхьа хӀуманна, шен цхьа нах царний цхьа юьхьметтиг ларъе езаш ву иза, шен цхьа субурданарца хила езаш ю иза, амма АллахӀ Дала муха боху? АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь: «ونحن أقرب إليه من حبل الوريد». Ша шуна мел герга ву боху, валлахӀи, мел хаза масал ду иза. Делан ойла йичахь, хьаблил варид хӀун ю, хьо даг тӀе хьалаболуш болу томха бу. Адаман хьо юьхь дуьхьал дӀахьаьжчахь, хьо адамийн центр хӀара грудь ю. ХӀара нах бу, хӀара вай центр ю. Амма оцу хьо дерриге декъа хьалаьцчахь, оцу юкъахь дог вай аьрру агӀор таьӀна ду, амма оцу тӀе хьалаболуш болу томми пхенаш оцу низ юкъахь бу. Ойла йиш, АллахӀ Дала бохуш дерг адамийн къамел дац иза. АллахӀ Дала ша хьуна юххехь ву ца боху, ша тӀехулахь ву, ша хьалха ву ца боху. АллахӀ Дала муха боху, ша и шу юккъехь болуш болу, оцу даг тӀера хьалаболуш болу томха буй, цул а юххехь ву ша боху. ВаллахӀи, мел доккха хӀума ду иза, вай ойла йичахь, оцул а ша юххехь ву боху АллахӀ Дала, ма доккха хӀума ду иза. Вай оцу кепара, вай хьойшахь, хьадисо кхечу къудси тӀехь боху АллахӀ Дала: «إذا تقرب العبد إلي شبرا». Шен лай цхьа жима барам шена герга ваьлчахь, шена герга веачахь, цхьа дика хӀума дан вуьйла иза, цхьа вон хӀума Ӏад дита вуьйла иза, АллахӀ Далла герга ваха вуьйла иза. АллахӀ Дала боху, ша кхин а йоккха, кхин а дуккха алсам меттиган ша цунна герга вуьту хьо боху. Шен лай шена тӀе волавелчахь боху АллахӀ Дала, ша цунна воде дуьхьал вуьту хьо боху. ВаллахӀи, вай ойла йичахь дуй, вай муьлш ду алийша, вай хӀора денна къинош лелош, вай муьлш ду, АллахӀ Делан ниӀматаш хӀора денна, и вай тоьуш долу са, вай молуш дерг, вай юуш дерг, оцу АллахӀ Дала вайна хьаделла дерриге лела а деш, Делан ниӀматаш, вай хьекъал тӀекхуьур доцуш долу, и дерриге ниӀматаш дӀалелош долу вай, АллахӀ Дала вайга бохург, ахь ойла йичахь, хьекъало хьалоцуш хӀума дац иза. И АллахӀ Делан къинхетам, хьо цхьа жима нисвала ваьлчахь, АллахӀ Дала ша хьо шена тӀе волавелчахь, хьо нисвала гӀерташ, хьо товала гӀерташ, ша хьуна воде дуьхьал вогӀу боху, вай адамийн хьесап муха дуй? Адамийн хьесап, со, масалан, паччахь валахь, сайна цхьа Ӏосаллин волу лай аса вуьйцур вацара, амма сразу иза цунна таӀзар дойтур дара, амма иштта лай аса сайн тӀе а воуьйтур вацара, и сайн мел муьтӀахь хиллехь, сайн вистхила сайн тӀе а воуьйтур. Адамийн хьесап ду иза. Нахана юкъахь цхьа ларам болуш цхьа стаг валахь, цунна аса цхьа тӀе, цхьа воккха аьлла тӀе веана, хьуна тӀе ваха гӀертара, тӀе воуьйтур вай ахь аьлчахь, аса иштта ойла а тарлора, и мел нахана юкъахь ларам болуш ву а, цунна сайн хан яй оьшу аса, ца оьшу аса, сайн юьхь цунна дӀаерзийна, цунна ладогӀа оьшу аса, ца оьшу аса. Адамийн долу хьесап ду иза. Адамийн долу хьесап царна, уьш нагахь санна могӀаргӀой балахь, суна дуьхьал цхьа ког баьккхиний, ас дуьхьал цхьа ког боккхур бу, шиъ баккха а тарло, амма цхьана стага воккха стагана цхьа ког боккхуш, хьокхо дуьхьал шиъ боккхуш. Хьокхучо цхьа ког боккхуш, дуьхьал ши ког боккхуш, вайна цхьа сутка йичахь, цо и маситтаза дуьхьал ши ког баьккхичахь, хӀа, цунна атта хетийта, цо ма аьлла, вай хьесап ду иза, вай адамийн хьесап. АллахӀ Дела шен возалла цхьанне а доказывать де хьаште вац иза. АллахӀ Дела ницкъ массо а хӀуманна тӀехь бу. АллахӀ Дела массо а хӀума шен карахь ду, массо а хӀуманна шен Ӏилма а ду цунна. Вай адамаша муха ду хьуна аьлчахьа, вай дехчахь вай новкъа хеташ ду вай, вай оьгӀаз оьцуш ду вай. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ойла еш вай, АллахӀ Дела мел къинхетаме ву вай царна. Ойла еш, аша шен дукха мел дуьйхи хазахеташ ву АллахӀ Дела. Вайн адам хьастаделчахь, вай куралла йой, вай кхин охьатаӀадо вайна, атта хета вайн адам. Амма АллахӀ Далла хьо шена хьаставелчахь, Хьо шен дуьхьа нагахь санна ахь шен хьал охьа а таӀийна, Делан дуьхьа цхьацца хӀуманна ахь пурда а бина нагахь санна, хьо Делан дуьхьа ахь хьал охьатаӀийча, АллахӀ Дала хьо сийлахь воккха ву. Ма доккха хӀума ду иза, ма къинхетаме ву иза АллахӀ Дела. ВаллахӀи, ма декъаза ду-кх вай, ма декъазалла ю адамигахь. Нагахь санна и АллахӀ Делан къинхетам, оцу шен лай везар дийца а дийцина, нагахь санна, Делахь, суна тӀехь хьакъ ду-кх сан дахарехь мел дакъа ду те ас АллахӀ Делан дуьхьа дӀахьош дерг? Мел сан дахаран дакъа ду ас АллахӀ Делан дуьхьа дӀахьош дерг? Ойла а йина, цу Делан дуьхьа гӀулчаш йохуш, къахьоьгуш волчу стаг ма декъаза ву иза. Иза АллахӀ Делан къинхетам шена бевзинчехь, и юха а тоьхна, шена дӀавирзина, Делан къинхетам, Делан ниӀмат Ӏатта букъ тӀехьа а кхоьссина дӀавоьдуш, валлахӀи, ма йоккха декъазалла ю цуьнгахь, ма сиха дӀадер ду-кх хӀара, ма декъазалла ю цуьнгахь, ерг даим хир долуш дерг хийци-кх цо. АллахӀ Дела оццул шигахь, оццул шигахь, къудрат шигахь йолуш волу АллахӀ Дела шен хазарца хазийна йолуш йолу даим хир йолу ялсамаш, оцу АллахӀ Делан ниӀматаша дӀатесира-кх цо иза, хийцира-кх цо иза, хӀокху цхьа жима долуш йолу гӀенашца хийцира-кх цо, ма декъаза хир ву иза. ТӀаьххьара дӀадерзош, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху, кханенчу къематдийнахь цхьа стаг валор ву боху. И стаг маликаш жоьжахати чу такхор ву боху иза. И стаг оцу жоьжахати чу такхийчахь, فيقول: يا رب، ما كان هذا الظن بك, эр ду боху цо. Я Рабб, аьлла, кхойкхур ду боху стаг. Маликаш хьа а лаьцна жоьжахати чу такхош ву иза, я Рабб, аьлла, кхойкхур ду боху цо. Иштта ойла йолуш вацара со хьан хьокъехь, эр ду боху цо. Со иштта ойла йолуш вацара хьан хьокъехь. АллахӀ Дала кхойкхур ду боху цо. ХӀун ойла йолуш вара шен хьокъехь аьлла? Ахь хьан къинхетам соьх хьарчар бу аьлла хеташ вара ша, эр ду боху цо. Хьан къинхетам соьх хьарчар бу аьлла хеташ вара ша аьлла. АллахӀ Дала маьрша витий аьлла шен къинхетам хьарчор бу боху цо. ВаллахӀи, АллахӀ Дела къинхетаме ву вайца. Вай тӀехь хьакъ ма ду вайна оцу АллахӀ Делан къинхетамна дуьхьал гӀулчаш яхар, оцу АллахӀ Далла герга даха хьажар, вай къахьегар. АллахӀ Дала Ша реза волуш хӀокху дуьнен чуьра чекхдовлар лойла вай. АллахӀ Дала Ша реза волуш хӀуманах Дала лардойла вай. АллахӀ Дала кханенчу къематдийнахь Шен къинхетам хьаьрчинчарех дойла вай. أقول قولي هذا، أستغفر الله.